Sa CCTV footage sa Purok 2, Barangay Morera, Ginubatan, Albay, pasado alas 4 ning hapong kasudma, mahiling ang naging bangganing sarong Fortuner asin pampasadang van. Sa Facebook post naman ning sarong netizen, mahiling man ang aktual na kamugtakan ka mga embweltong individual asin mga bihikulo. Hagup man sa video ang pagkakaipit kan driver kang pampasaherong van. Istorya ni Tatay Alan, tricycle driver sa lugar, mantang naghahalat siya ng pasahero. Basang nasa nang may suminabog gikan sa Fortuner asin aksidente ng buminaga sa van. Nakapila kami dyan, nag-aulat kaming pasahero. Tapos, nahiling ko na sa namo. Ito sa Fortuner, pagputok ng rida, nagatipay siya sa ibang na tinampo. Sakto man, pababaya ng UB Express. So, ano lang nakita ko, pagsalpok. Sa investigasyon kang Ginubatan Municipal Police Station, gikan ang van sa Ligaw asin pasiring sa syudad ning Legazpi. Gikan naman ang Fortuner sa Legazpi asin pasiring sa syudad ning Ligaw. Mantang pigbabaybay subot kang Fortuner ang nasambit na dalan. Aksidenteng puminutok ang inutan kaining ruweda. Rason nga ni mawara ning kontrol sa manibela ang driver kaini, asin makao ng ibong na linya kang tinampo kung saan papaabot naman ang van na pigmamaneho kan 38 anyos na si Daniel Alangkaw. Pagputukan gumakan Fortuner sa walang parte sa inutan, biglang nag-swerve so Fortuner, nakabalyo duman sa linya, duman sa opposite lane, na yao naman so Mitsubishi UV Express na ito nagkausakan banggaan. Dahil po sa impakan banggaan, nagkaigwa po ng mga injuries so mga lunad sa UV Express. Sa nangyaring insidente, 14 persona ang naitalang lugadan. Kabali digdi ang driver kang pampasadang van, 2 minor de edad asin 11 pang pasahero kaini. Tulos man ining pigrespondihan kang otoridad. Sa ngunyan, dahil tapos sa reglementary period niya, ipig-release na po sa kustodiya kan Ginubatan Police itong driver kan Fortuner. Sa ngunyan po, sa ibang mga pasahero, kikipag-kaistoryan duman sa nag-i-restorya na sinda. Sa presente, day pa maning pag-uulay ang ambuslado, mantang padagos man na nagpaparay pa sa ospital ang mga lugadan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal